السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Mor muhtaram buzurg ar dusto, Allah subhanahu wa taala Kurane Korim mazé 114 sura nazil óiye dé, ebbe sobse beci cúñço ayat muktasor bari, inna atoina ziba añára hoi, Kuranor lofz loi hoile Suratul Kausar buli hoó. E Suratul Kausar iba aziya añára ibar murad sintam, ibar zodi manire buzí dóile mumin ókkololla buli ar beci kúcir hotá, beci beci kúcir hotá. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam kena gori perecani lahek óiye. Makkar kafer ókkole beci beci ocanti goijje Rosulore. Huzur sallallahu alaihi wasallam ene dase ocantit accíl. Ya Nobi alaihi salatu wasallamor zedún sahebzada ókkol accíl, fuain duwa tinna sairgua fuain zin accíl, Allar hukume bekkún Allar utti dase bacponir mazé beci hom umoror mazé Allah Rabbul Alaminor hañse loi giyói. Te Makkar kafer ókkole yián loiyóre beci beci lofziyati ókkol goijje, hóde Muhammador dehón né, Muhammador din ó furai zaiboi, Muhammador millot ó furai zaiboi, nosol bonco yó Allaye furai félaiye. Te sinta no goijjo, Makkar kafer ókkole ar hodún kaferore canti de de, tuáñra beci sinta no goijjo, tuáñrar bafdadinna dormo tuáñrar hañse wafes loti aibo. Muhammador nam dóriya duniyattú furai zaiboi goi, ibar nosol furai zaiboi goi. Ze morot fuain, nin duwa tinna morot fuain accíl, uggwá bade uggwá, uggwá bade bekkún giyói goi, Allar utti giyói. Ehón Nobi alaihi salatu wasallam duniyattú zailói goi, bos furai giyói goi, Islam hótom ói zaiboi goi, Muhammador cal colon hótom ói zaiboi goi, Muhammador dase dormo yó furai zaiboi goi, añárattú ar hono sinta nai. Te ibar nam loi aiyó duniyar mazé no táibo, en hoiyóre Rosulore hodún perecani diye. Te Rosulore perecani dile duniyar maince insane perecani dil dóile, Ahkamul Hakimin ziba asman de zominor malik, fura kainator malik, Allah subhanahu wa taala ki ocanti rakibo né nizor habibore? Allah taala ye dase, "O ya Rosulullah, ocanti no óiyo, canti dibolla lasong diye de, hadiya diye de, inna atoina iba gura." Añára namazor mazé hamica fori de no ze inna atoina. Te ibar mazé Allah taala ye Rosulore canti diye de. 50 zonottú 60 zon korib sahabaye keram ókkole inna atoinar mutallek dase rewayat goijje hadis. Sirif Kausaror tarif goijje, Kausar hóde iba ki de yián boyan goijje de. One de añí kalla inna atoina sura wa tilawat gorir, foitto namazot forir, mani gán ki no zanir. Zanibolla kucíc no gorí. Ulamaye keram ókkolottú fusár no gorí. Bura buri ókkolor hotá hodún neille, inore ehón añárar dase zubane zubane ani félaiye. O fot fot óibo, o gat gat óibo, bade gór gór mol óibo, goti sára soloi óibo. Te hotá hodún dase zubanor mazé aniyóre, moloi ókkol gór gór moloi ór buli hoila de, gór gór moloi ói bade yó tuñí yián tuáñlla buli ór dase rahmot buli hél gora foribo. Alem ókkolor lot faile masala kán fusár goriba. Alem ókkolor lot faile uggwá Kuran Corifor ayator mani fusár goriba. Alem ókkolor lot faile uggwá hadisor mani fusár goriba. Alem ókkolor lot faile ekkán sóhi masala fusár goriba. Te na, te tuáñr zindigir kamiyabi táibo. Te ehón moloi ókkol beci ói giyói yián hoiyóre tuáñlla ocanti óibo de yián. Moloi beci óile tuáñttú zanaiyó beci ówa foitto. Ye moloi beci ói giyói tuñí to no zanor. Etolla tuáñttú zanibálla moloi beci óiye de hísabe aró kúci ówa foribo. Ar noile moloi to añí tuáñrare zara zara, zaga zaga, cóore cóore, thone thone, fara fara, góre góre añí moloi diyí tuáñrare. Tuáñra moloi ókkolottú ki fusár goríyore hon jinis án amol goijjó? Ar Kuran Corifor 114 surattú hon sura ar hon ayator mani gán sóhi gorí tuáñra cíki loiyó. Fusár goille hári no fariba. Moloi to beci ói giyói hoór, moloi beci óiye de tuáñlla faida ódde. Tuáñr faidar gán tuñí dase zubane golot estemal goríyore ocanti gorí felodde. Ulamaye keram ókkol becon mani tuáñrar faida, tuáñrar dase nosib bala ódde. Alem ókkol ehteram, alem ókkolor izzot, alem ókkolor dase cán cókot tuáñttú sina foribo. Hítarar hañse zaiyóre tuáñttú sóhi hókkani robbani alem ókkolore pehcán táka foribo. Hítarar hañse zaiyóre Kuran Corifor ayat ókkol fusár goro. Só sahabaye keram ókkol zehón uggwá ayat nazil óiye ehón Allar Rosulor uore, fouran ayat ibar mani Rosule cín gorí diye. Ehón Rosul asé né hono? Ehón sahaba asé né, tabin asé né, tobe tabin asé né, honikka né, tuáñre Kuran Corif buzai dibo hone? Alem ókkole. To alem ókkolor hañse zaiyóre fusár goro. Háli YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, inor mazé fori no táikko, inor mazé tuñí ekkán bálair niyot goríyoré Facebook kúliba, eçé 99 córarotir dase post ókkol, video clip ókkol foóñsibo. Inor zoriya tuáñr sóhi niyot loiyoré tuñí Facebook kúli honó uggwá moloi sáfottí ekkán cúndor boyan fúnim hoiyóre erada gorí kúillo. Eçé házar kisimor dase ocántir post ókkol lot faiba, héndilla oi zin no saón mana córiyote héndilla héndilla jinis ókkol tuñí eçé lot faiba, zinor zoriya tuáñr kolob mori zaibói goi. Te tolla din hínti cíki no faribá, din cíkiba de hoçé, din cíkiba de tuáñr farat asé de alem ókkol, tuáñr dháke asé de moloi sáf ókkol, tuáñr dháke asé de modorasa ókkolot zaiyóre din cíkiba. Yáto kom az kom no faille ahér tobligi jamatot zaiyóre din cíkiba. Mace 3 din, no faille homote 3 din, farile 10 din zo, aró beci faror niki 40 din zo. Yátti mozid aró beci fariba hoile 3 silla 4 mac háro. Beci fariba yátti hoile bosór silla zo. Dinor ekkán maholor mazé tákon loi, duniyar maholot tákon loiyóre asman edde zomin forok. Duniyar maholor mazé tuáñre nuksanot félai dibo. Te tolla mor muhtarom bái, lamba ikká no zai. Allah taala ede asé añáráre beca beci azim, borkot wala, cánti wala uggwá Islam dormo añáráre diye, ibar mazé tuáñra dinore cíko. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zeto kafer ókkole endilla hoó hí cúru goijjé, Allah taala cánti dibolla ayat iyan nazil goijjé, Suratul Kausar. Inna a'tainakal kausar. Ya Rosulullah, becók añí hoóde tuáñre boccíc goijjí Kausarore. Kausar hoóde háre ela, Hauze Kausar fanir nahár ibare. Te almuhim inor dase tafsir baad me goijjum, age sura mani gán fúno. Te inna a'tainakal kausar, ya Rosulullah, añí becók tuáñre ki goijjí, boccíc goijjí Hauze Kausarore, fanir nahárore. Mane, yar baade Allah subhanahu wa taala hoóde ki, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli, ya Rosulullah, tuñí nomaz foitte táko, nomaz foro, li rabbika, tuáñr Allar lai, wanhar, ar kurbani goró. Kurbani goró Allar lai. Nizor jan, mal Allar rastar mazé kurbani goró. Mane, Idul Adha aile Allar namor mazé zare wasa diye beci beci kurbani goró. Rosulore hukum goijjé kurbani goríbolla Allaye. Mane, fasalli li rabbika wanhar. Nomaz foro tuáñr Allar lai, ar ki goró, kurbani goró. Mane, tóile ya ehón aiyór kafer ókkole tuáñr nosol aijjé ebong hoddúa yián Allaye cánti diyóre ki hoiyé, inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Ya Rosulullah, tuáñr ducmon ókkol azi zaibói de. Zin tuáñre bodnam gorér, tuñí azi zaibói hoór, tuáñr handan nosol azi zaibói hoór, tuñí aziba de no, tuáñre zitara azi zaibói hoór, itara azi zaibói. Ar yar dekín asé 1447 hijri soler ehón. Rosul duniyattú giyé de 1447 hijri. Héto bosór, 1447 bosór Rosul duniyattú giyé de. Tóile Rosulor nam e foijjonto bekkúne nam dórat asé ki nái? Ya Rosulallah, ya Rosulallah, ya Rosulallah. Ziyót zai hár ummotor zubanot, faik fucir uddá zubanot, januar ókkolor zubanot uddá Rosulor nam, Allar namor sáñte. Mane, lekin kafer ókkol zitara hoil, itarar nam asé né hono? Honikka Abu Jahil rahmatullah alaih hoór né? Honikka Ubay bin Khalaf rahmatullah alaih hoór né? Honikka no hoór. Te zitara Mokkar kafer ókkol Allar Rosulore handan nosol azi zaibói hoiyé, hoóde ya Allah taala hoóde ki tuáñr ducmon itara azi zaibói de. Inna shani'aka huwal abtar, huwal abtar. Hítara azi zaibói de. Hítara duniyattú miti zaibói goi. Tóile Rosul cánti ói giyói, Rosul kúci ói giyói goi. Hauze Kausaror faní faiyé, dui lombor mazé Rosulor nam duniyat baki táibo kiyamot foijjonto, Allar nam sáñte bazaiya táibo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane naki no? Te Rosul aijja hó cót bosór ói giyé, 1447 bosór ói duniyattú giyé goi de. Rosulor nam dóur, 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 hár zamanar mazé, hár góntar mazé, hár minitor mazé Rosulor nam Allar namor sáñte zikir gorér maincé ókkole. Te Allah hoiyé de hotá sóiyi naki no? Te laf aiyó, Hauze Kausar háre hoó? Rosul sallallahu alaihi wasallam meraj giyé de eçé, jonnot fakáit giyé de eçé, Hauze Kausaror nahár deikké, te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam taajjub ói giyé goi, en cúndoijja nahár, ze naháror faní asé dudóttu bari sáda, modóttu bari miça, kúcbo, misko amborottu bari kúcbo bóle faní ibá. Hén faní dila lade. Ek dhuk honikka ekbar faní háiye, ta háyat borabor ar faní tres no laibo bóle. Hén faní dila lage ibá. Te ummot bonile sóiyi ummot bono, Allar Rosulor faní, Hauze Kausaror faní háito mone hoile. Rosulor loi beyadobi no goijjó, ulamaye keram ókkol loi beyadobi no goijjó, kiyá ulamaye keram Allar Rosulor nai. Tuáñre din cíkaibo de ulama ókkole. Dinor torof aní dibo de ulamaye. Tuáñr fuzi aindóre, mane, Kuran Córif cíkaibo de alem ókkole. Te Hauze Kausaror faní ibá dekí Rosul kúci ói giyé goi, Jibril aláihis salam fusár goijjé, "Ai Jibril, ibá ki faní, ibá hoçiyar faní?" Hoóde, "Ya Rosulallah, Hauze Kausar tuáñre Allah dibo hoiyére Kuran Córifot wada goijjé de, inna a'tainaka ibá ari." Allahu Akbar, Rosul sallallahu alaihi wasallam kúci ói giyé goi. Tóile Hauze Kausaror atarafor mazé deké de lak lak kuthi kuthi goloc ókkol. Uggúa ek rong loi ar uggúa ar goloc loi rong no mile bóle. Eggúa goloc ek dhila ek dhila rongor. Ín ki loi banaiyé? Cúna, híra, mota, johar, jobrut, ín loi banaiyé de. Uggúa uggúa goloc ar uggúa goloc loi design o forok, rong o forok, rong o no mile. Hodún banaiyé Allah bade kiyó no zane bóle hádisor mazé leká de. Hédun goloc banaiyé de ummot ókkole faní háibolla kiyamotor din. Hé faní háibolla arzu no laze. Allah taala añára bekkúnore Hauze Kausaror faní háibar toufik douk. Rosulor uore durud córif foro bec bec gorí. Rosulor nam lo, góror mazé Rosule ki torika loiyóre táito, hé torika ibá ektiyar goró. Duniyar Ingraz ókkolor, Nasara ókkolor dase tour torik górot nilai félo. Allar Rosulor tour torikore górot ano. cánti faiba, fuzi ainde cánti faibo, tuñíyo cánti faiba, moronor baade tuáñlla buliyóre kobor íba jonnotor bagan bonibo. Duniyar cántire cánti buziyóre akérotor cánti fiti félai dóile tuáñr cánti íba ocánti loi bodoli zaibo. Etolla Allah taala íba kunore buzibar toufik douk. Inna a'tainár mani onoráre cíkailam aziya. Allah taala yá abar fúnor muktasor gorí, "Inna a'tainakal kawsar", añí Allah ye tuáñre ya Rasulullah hóde Kawsar faní, Hawze Kawsar hóde bokcíc goijjí, "Fasalli li rabbika wanhar", tuáñr Allar lai tuñí namaz foró, kurbani goró, "Inna shani'aka huwal abtar", hóde becók tuáñr ducmon ókkol duniyat miti zaibói goi, ítarar boncó hótom ói zaibói, ítarar nam loiya no táibo, tuáñr gán añí baki raikkúm kiyamot foijjonto. Ke cúndor mani. Allah taala añára beggúnore cúndor gorí buziyóre amol goríbar toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.